Массарна дуьйцуш хеза Лайла Мажнун бохуша цхьа байташ. Лайла зуда ю, Мажнуна стаг ву. И Лайла дукха чӀогӀа езарна хьераваьлла хилла иза. Мажнун олуш хилла-кх цунах. Ма хьераваьлла хьо, иза безамо талхийна хьо олий. Иза ламаз деш болу цхьа нахана, уьш ламаз тӀехь болуш, царна хьалха дехьа а ваьлла, дӀавахана-кх иза Мажнун. Шаьш ламаз дина бевллачу хенахь, ахь хӀун ду аьлла цара? Хьо тхуна хьалха дехьа а ваьлла, дӀа ма вахара аьлла, тхо ламаз деш долуш. Ва дера ца вахана ву-кх Шама. Шама ца вахара аьлла цо, вахара хьо аьлча. Валлахь, аьлла-кх цо, ша и Лайлан ойла еш, шен шу гина ма дац аьлла, ламаз деш. Шена дагахь и Лайла йолуш санна, шуна дагахь Дела хиллехьара, шуна ша гур ма вацара аьлла. И АллахӀ Далла тӀе яхийта езаш ю и ойла. И шен уллехь волчо муха до те и ламаз, цо хӀун до те бохуш, уллехь болчаьрга хьежа дезаш дац вай.